Abusia ya mama chia mama kwa bebra so mamuni ama udo biso nsamo ya bobo no anopei ya bani ya de baba somo ensam ne doso na poso eni mampeni na do dan kwa kufu ado atena ye e krata aba bonte se enye no kre se bamba adwuma efo mo ye adwuma Jubilee House abonte so no dodo no a enama yakayaka de ne atete boni a omo adu omo famu nti no dodo no a afiri ho no mo omo e krata aba bonte chese sansam no a enana montere so no kre bia enim mampeni da John Dramani mama esoso ebo mampeni na do dan kwa kufu ado so bo se Ghana ye court na esi ho no no akwakoye MPP lawyer fo nko a ene ya judge fo ho no mo na akwakoye ade bi so a ha dwene na Association of Rural Banks no e de krata aba bonten se rural banks e wo Ghana nyina se de nyankopon ya dom amakosi broni kan se ye amod ye just a vest ne a whole helmet ne ade wodoma atoto bi na just bulletproof atade any bulletproof che sisi o ma tuto bi a o mo ede kwa akobo eye ban rural banks ahodo no enyina mu amsa afo wei any afofro pi no an yakekese ne aye ne se kasia ba bia wo bia no anope ye ba ne ede ababe somwo be de ede na ya obo amali bia bogamsia afo yenye bray na fin sam no yekubo ankasa emfa emamo ya de bo shase ye de free man penny na do dan kufodo na tena ye na Ghana mampani atena ye na ede krata aba bonten chese ensem bia ena na montene so a akwakoya ake oba yesi sign bambo adwuma efo binumu a ye de omo ekogu Jubilee House abonten so omo nhwe bambo ho nsensem so no yese dodo no a adwane ede free Jubilee House abonten so nyina eye atete ni atepo ya empenifo de wono mo famu Jubilee House abonten so a womani nye hunti ana masa adwuma efo nyina ede womo adwuma gu wono mo a he wo ya ne se de no free kumase na ko ya wadwane asa ba be se no kumase so free tamale na ko ya wadwane asa so akwa se no tamale na omo mo free miami ahodo nyina no enkade chese omo dwane asa so akomiami a ye de omo free ede omo ko Jubilee House abonten so omo nko no mo enkonkonko bobai operi Eugene ahia wo hwe enkitawde won sensem so na de krata we ba bonte be ne se omo eka kasansem no se bambo adwuma efo be de osonson 77B free Jubilee House abonten so ne nyina ya tete ne sansem no mo keka no wo se no kra bi anim so bi e bambo adwuma ni na se ye de na ba Jubilee House se omra me ye adwuma operi Eugene ahia kire se so ya na free ho no mo a na bia oya no ba obe ye adwuma Jubilee House abonten so no ni su ene ne ban ebi obabada na di wo ho no no enche ye eno ene ma Jubilee House eye se de bi wo mo sad ne ko be bia ofiri ba ya mana kwa to na dwuma so na obu oso a no no a ebia ni nsusuye bi ne ono akwasi brene kan se ne personal reasons bi na chese wa chokrata de abasa opeso osakọ bebi a omde ne free ba ye obu onum kra bi ana ne yere ne ma ene bebi a ne yere ne ma wo no ene bebi a waba be ye dwuma sesi a wo som no na emu etwe kakra nti na obepeso obebe na busua sense obetena Jubilee House abonten so enti opene yijira ye chese obi bia obegyina bebi akasa bambo adwuma efo be dio sonson 77B free Jubilee House abonte so nyina eye niema bia ekoso Jubilee House abonte so mani nye honti ene chese katasehye dwumde kankan ne proye no na waya no wodim ne okeka bia nyina eye sebeye na bambo ho nsensem ebesi piesita o Jubilee House abonte so ntia bia no waya no ne sunu ne ban bia obeda na de Jubilee House mra de ne baaye no na entwe ye ana ama wo mo ayi ne de free ho no mo obu ososo wo no a ni pem na opese bia ofiri ho no mo no mama ne kwan na waya ne ekonye no kre semampani na do dan kwa kufa de niema bia wo ye Jubilee House abonten so a bambo adwuma efo no se ya posifo se ya sojafo se fa servicefo se ya hwan wo ma enyi honti wo ma afiri ho no mo ko wei eye krata opani Eugene he ede ababonti ababe kiremu se sansam no a efiri na anu fiada ne memenda ne kwasiada so de basi eye enadwoi jimpatako ne nsrepe wo mayimu no Ghana ye montungu na no krebia eni eye sansam no mo ye to akase no so na busua ye de mo akọ ensam fufurum na mampani da John Dramani Mahama na oche se mampani na do dan kwakufo de film ro be ye mampani ene ye wokọ Ghana ya temu atena ye ajajefo na wo Ghana mema sei no a chese mu fa dodo no a wo de MPP lawyer fo na akwa kogu wo no sa ajajefo enti ekobasa wo de asam ekokọ to no me sanso mu nyina ase wo so na chi ene omo tie enti na asam na te se de no a na fa MPP ni NDC ho a na
omo kwakubu asem no de akwakutia NDC mampani na John Dramani Mahama ere sansame atudwa emra na ebusia NDC amanyoko lawyer fo nyina ehia na omo sesa adwene na womo ekeka adwene de asie ni adwendwene NDC amanyoko ne nkanko ene ne mpuntu ho no motonsa efrem mampani da John Dramani Mahama se onfuna ne monyamo meta akire ana de sansam na atudwa se baby o my God ni aba bedro no mampani na na dankwa akufo ado asesa MPP lawyer fo na de akwakugu ajagifo nim enti se ye wajagifo be wa ha emu be duo wo twede omu nyina ye MPP fo nti obesere se NDC fo no soso nkeka omo na ebere semuo no so don fo ya adoma ma na ba be di president ya ono soso pia dodo no a edu makwa kugu onom na kese a square into the court ne ye botugu a ono soso de kwa ono soso ebebo atogu ye ntie mampani da John Dramani Mahama. It's gone beyond just monetary inducements. Now it is also seen that the judiciary is partisan, and a lot of people feel that justice is not served in many cases, and we bear the brunt of that. You feel that the judiciary is partisan. Currently, the judiciary is packed with NPP inclined judges because this government has carried out a deliberate policy of putting their people on the bench. It's more than 80 towards 100 and counting. He's packed the courts, and we know that they've packed the courts because they want to avoid accountability after they have left office. And so all manner of people who are known to have been partisan, to have been executives of their party, who are in the legal profession, are being leapfrogged into the superior courts and other places. We must be prepared as NDC legal persons to also go onto the bench so that we can balance out, the judiciary. Currently, the judiciary is packed with NPP inclined. I was going to remember Danny Ranwan and Son Woman Penny that John Dramani Mahama yetene ke William na NDC a lawyer for nyina akwa kosia no mo edwendwene party no ho na mo ton safre ne so mfone no nyamo metechira abusuo de sansame atudwa na wamana nso a eno ache na mampani da John Dramani Mahama e de ekwa kososo se so don for ye na dom ama no ababedi mampani e wo omayimu a kwasibro ne kan se omaye clearing agent a se kobase bia obi ye adwuma e wo na bam so ye minister so ye deputy minister so ye CEO so ye deputy CEO na bia ye de kata se hwedwum de kankan ne probi akwa akofrofo no ho a na obabe esanity ababe san ho trawa bra e bia mfifimu bia enkoso o se ne mampani na do danko akufo do ye no wono no ma metoa so emeye bi se ye bodin e de dwum ne kata se befofo ho a obehwe se emra enu bedia akwa akosese se ekosiase na eja ohun so sa broba no akwako poba bi atna we eye mampani dada John Dramani Mahama nensemo a osaso edisoso ni. We must look at how we as the executive and also the members of the judiciary can work together to improve the image of the Ghanaian judiciary. I believe that if the image of the judiciary is improved, it inures to the benefit of those who work in the courts. It inures to the benefit of the judges and all the judicial service workers. And so this must be something that the executive cannot impose on the judiciary, but the judiciary and the executive working together, can work to improve the structure of the judiciary. We have our work cut out for us when it comes to the executive. We must make sure that we restore the trust of our people in the executive, and that people are not going to come into office and money is going to be found under their beds. And at least I can guarantee and assure the nation that I'm not going to be a clearing agent president, and that if people are accused of corruption, we would allow the constitutional bodies that are mandated to deal with those issues to go ahead and do their work and carry out those investigations. Sompa FM. I was going to way mampani dada John Dramani Mahama yetene ke NDC amanyo kwa lawyer for nsiemu a ekoso and odesan semi etu dwana nso a ma me betimo di dritu sembeka hye nso a maybe atwam no yesoafo a no show me ya tentene ne ho nsem esaso ya ban lawyer penny we senior lawyer pa ewo omayimu ene NDC amanyo ku no so e de futu we e ma NDC lawyer for ne nyina presence is vital. Vital in leadership, vital to ensure that the laws
of the country and the laws that govern elections are being sustained, maintained, carried out. We are a source of inspiration for the millions and millions of those who are our members and those who are going to vote for John Dramani Mahama. So please, every single one of month's own rules to play. Don't think that now retire, we are 105 words, so we are able to. Abzafo we ye ma Betty Mode Edrisu mrebi atwam no ye soafo a ohwe mai ya tentene ne ho nsensem aban lawyer Penny di brene kuta no na enei wodi ntintima wandisi amanyuku mafutu a wode ma NDC lawyer for eno no ye famo free san komo no ho na informo enko rural banks no so atena ye Ghana rural banks nyina abusua ye so kekade si ani a enenam oha ene aduanan so 147 rural banks na Ghana ye wo sese mobeka hye so Bank of Ghana mpedin for the betu just say e braso say banks ni nyina ye nheseye na kwesi brene e ka ne say bulletproof cars no armored vehicles no wo mo edibisisa wo musika ene obo say bank car na copy pe a na ye wadwene say bia betimi agina na wie musika e bulletproof a che say obe ho kra no a wuntimi nya ne foku na mpese sika no wakwa wie bi na bra mpedin for say ye no aso anesa ene nam so mantiti abato so perfect in central pono so che say rural banks e wo Ghana nyina sese wo mo de ababetu gya so don fire dom amane ekosi brone kan say bulletproof vest na che say bulletproof atade ene ne che wo ma tuto bi a che de ama rural banks e wo Ghana nyina ya sese de wo betimi asechira kan say bambo de wo mo amiam ye pa opani oye deputy managing director eda ARB Apex ano opani eye Cletus Brentuo ena edisa nsemitu jawabra na eye rural bank bia ewo eye shama ne mpotem eye lower pra rural bank ye wo shama wo mo edi eye wo mo anniversary ena okwase bi odisa nsemi etuja ye hono so ye nya challenges kakra armed robbery and any related issues are ever come when we are conveying money. So, until now, Bank of Ghana, any shisha to us say yenya armored bullion vehicles, any armored vests and helmets. Into Apex, so yeah, boy, ya to some yeah, boy, and rural banks. So, see, I have to talk armored vests. Any helmets, my rural banks, 147 rural banks and their branches, over 800 of them. Yachicha Momina, they say, I cost specia, specia is a car, Yako physical, Yako police for no. First, helmets, our police for no. If you are quite near Koboa, and yes, you better physical, not one point. That's one, no, ye slope you home. Observanti we aye penin pa be de chira woda ARB Apex and open Cletus Brentuo and yeten kan no chiri Western Regional Minister open kwabna ochiri da ko mensa so you made no wase one so edekakra so say. One of our biggest challenges in this country is that we hardly talk about how people are going to create money. As you get into your 50 year, I want you to continue to invest in financial literacy. One of the biggest challenges you have in this country is that people don't know what money is all about. A lot of people think that money is for expenses. It's not for expenses. It is for investment. It's only when you invest and make profits, then you chop some. Bank manager, is that also? But most of us, when we get money, the first thing is to look at the television. We don't have it now. We look for the latest car our friends have bought. We look for the latest markets, what to see for net and comfort. Observanti we Western Regional Minister Penny Kwabna ochire da ko mensa eno no society ne kese adwumadi no modi no wase bia wono so edin nim die
eto eye bidwasrede ye to aso ne ye de makọ malangbawe abato empesua so na Dr. Penny bi no de afutuo ma se ne hypertension ene ne nua diabetes yesi pagya ne mu ewo malangbawe ne mpotemo ewo nkrapompema ntem na nyasam keto titiru ne mranche ne mabawa no se ne yade wo mu si nya bie no obesre si yesu ne ye ban bi no mu a emwa nem emwa ma yapom de ho nsensem ntumpone no obesre se yentwe ye ho mfamfiri ho Dr. Henry Ni Odai and Edison Semi Joy, medical superintendent here, or Hill Cross Medical Hospital, a war and Potemon or this answer to your bra, na Omudia Pumding, and who you may debut on Potemono and na Utu Safui. Nadi Bakwa, in say, A.D. Titru, Yaremo, diabetes, ni hypertension. And I assure you, age ranges in so moody, Yariani people, young people, less than 40 years. Inti eno na abo yehu a ye de te ha ewia wi na ye ne ombon common so a yehu say most of them no omunim no so omo aye mo anwen so omo fa bibidro kwan so ana omo kwan so na yare no eye go young people yehu ma ye yem hye no about 12 no na ha adwen ye ka say e wo say ye tu anamo kese because it means say to me expand here and for 1,000. It will tell you the numbers that will pick up among the young people. Yes. And our office ni usu kobo benku fo. Ti say obi okobo carpenter adwuma. Sai aduane no why na? Dey say na dey na eye wo body mu. Yare na e dey brain. Na pancreas no so a control sugars no a produce insulin. Keto e bi pe. Nyame so dey aman say emfa ye di emfa ya boy abrabo nyina. Na o hwe adwuma e dey ma no anopa ewia na enum. And a bimusu who said, driver for the room. A numere and no mudian. The numerian dear own salad and numeral 10 o'clock, 11, nothing old buffo, obo benku, and no at the back where you. Dr. Nyewo pinti bi adami no ade wo nya enti so anya ne sa enya de be ye enti Dr. Henry Ni Odai ena otu Ghana fofo no anwumre na kwabra ne sifufu ho oti office ya wabotaye banku obabu bagu ne yam no ososo a wonye carpenter ne wonye mason ni nye se obi a wokra no wo ye adwumade bia da banku na wo memene ne sa no egu yam na wo de see condition no ede adwuma na ade ye enti nyina nya hweye doc ya nya ne sa ketua ne nso to ye ne sa na ne aka nyina no carry forward nzuongu a eno de ko na busia ade hye ni binom opani Joseph Odai so ne dia wo de etu ye nim anie India ehia pa unya pomuden a emi se untimi nya hwe eye o botai no da esu ani sunya pomuden ni ho a ni nya ko ka otimu untimi nya hwe nti gidi se anamuntu aye tui ye be pese by phobia bi bia film na obi bia so esen bia film se ya pomuden de ense se etwen ko du eme yare ansana yakoye ya pomuden hwehwe mu Observanti hypertension ne pressure no ho mpempra wade na apagya na epagya wo mranche ne maba wani mu no na doctor fo boye nkoko no banku sem no ne anadwo tu na kwabra ne sifufuo ho ememmene fufuo sa aboa bi no ne nyina ho afutu na ekọ ede amaye no abusua yanto asoe ne mfam ntufa enkomfinsi mantemo na abusua pani ho manso bi asore ewo eye ewutu breku ye wo ewutu senya baton pesu aso ewutu senya west abaton pesu aso omfinsi mantemo ade sibusua mienu o na we se abusua pani akonya no we ne wosuo die wosuso chese we ne wosuo die ewiase no mo dia bom ewiase na amanfo pinu akwako preprama ya mom so do makako pia ya sabia na chiami owa abusua ne mienum echeche nsemu sei ede echire mra ye nua erekanan ebupine wunum hweye bebialo apeda adihwa kwa no anfa hwenkwa ye bege no so okwafa landlord fo na won wa hwe na we be prepare nkwafo no bi wa ha no so ye nyina ye hweyeje enti kwan a ada mpen no fo so mi bisai say enti paper na wacheche we nya bi wasi we nya wo fle wasi wa mfle na cha say ntwe dem asem a hwe ni pa be 3 kra ni pa be 3 kra we pira wa ha wadi pepe Papa spray what do we adanti wo bu nkwafu mienu ana Kofi I love you wo bo na ade bo Kofi I love you ana ebusua pe na so oro to anye yi brembe anye no Ebenezer anye no enti mo ati eyi waye
nti abotem ma ahwe ya ahwe ho hwe nti ma no si dem ha nye baby a acha say de da kwasa ni fie no ye di pain ebusua pain ye di nye ahwe na ade nyina e won nche na ha ne ye di busua pain Abusua penny ti ehon man so ne ho eye da re ne ade ene ko wi ase no mako a emebi ne mapreprase ne mo kase ya mama mo so do makwa gogo ya sabia aposifo so chefe wum won mo eni edi akire no ye se mo bossa asemi ye ni edi akire wum finfin mantemu de be frato bia no ye mfa enkame mo ye de kase ne kwa kowie ewo Boaben electoral area ewo apadenchira East Abaton Peso so ewo mfimfi mantemo honorable Ebeneza Kwame Amponsa ena enei assembly man na niya brepa ene ani bidi enso janka assembly crowd ya wanane a wose ade hye won mpotemo no mfatumi ma no na ade esi na ni so eye empuntujuma nko a yentie honorable Ebeneza Boaben electoral area ewo mfimfi mantemo ewo apadenchira East na mani so ade hunu ene medaye so no etiawa empanyifo di kan ayedi pa yentimi enkase empanyifo nyebi bisanse ekurunda so ho di na ese empanyifo aboho bra pa enso empanyinse etomre bia na ehia ntoasofo ti sa nyoman na ma se enso pese mbetoa empanyifo na mompa awabo no so na yeso ede Boaben fira do no kwato na Masre Boaben man say electoral area man say omu hu mebo na eda no bi omu nto abama no ese ntini say ye hawo kese ye ka kwan aye hawo kese pa ma Boaben no ana man no enfie bebere ni no ene ne mi dan so kese pa kasa beboa na yetimi be dan so owe kase assembly man ye kwan ana izan say MP kura anya kwan ti assembly man de beda ye kwan ye no kre e se nyina ditum say wo be assembly member wo na wo gina aban na mo mpate Senti, ubeye ba no dani ma empatemu awo ene won kasafo ni se nyame ya adum ne so man to abama ya yenso ye ne eman ne mpanyimfo no ebetimi aka ho abom ne tu anamo akọ meye wo se yekọ Abjafo nti we honorable Ebeneza Kwame Amponsa ena yete ne nken wo pe honorable assembly ma ye di no abeye small honorable dia ma de hye wo Boaben ye wo apa de nchira East Abaton Peso so mfinfi mantemu ena na obobo ne nsem so de kire ye no abjafo ye si ya ne ya chia mo pe ye de nsem ne si oman ne ye dubo ache sa transe bio na fe ade ya bia dwumadi atwa so ye ne ye so ma no pe na ya bo amali bia boga no pe akoso so ma ne chinchin fidie nde ma yen ena imasoso edi eko television so yesamofo penny ene ye rasante ye Boa Benedict adamase ema mumunity a busiafo